Illit kassimivigigaluarpit Ischia. Tassami tikikkaangatta ornittuartarakku. Tassa pitsaasartarnerminnguaq. Taava nuliannguasia aamma innarluutseeraat anguaqarama. Ja, aamma containeri. Taava tassa oqaluppalaalerpoq. Imtaakasi ittuujannguasii pakkiinnarmini paartarmat unammilissarlugu. Tassami uanga paarni nuannarinermi taama toqaruttut. Amasinnga appannuerniarlutik. Talerperlerigami taanna nikagisannguasini imtaakasi. Uanga ittuusannguasinga. Taava nuusuup portunera qaqqarsussuasi nalinniartarpitsani nuannersikulugu. Taava tassa taanna nallerlugu taava ikigaata tungaaninngaanniit nanoortarpileqimmat. Tassa taamani Narsarmiarmi piniartut qaanat aalajangersaasarsimapput aqagusussanerlutik. Taava tassa nuerniat tassa appannuerniat tamakkua. Immi oqassapput nuerniassuunga. Ila oqassapput uanga saqissuunga. Tassa puisinniassuuvoq. Taamaattumik tassa nanoortarpileqimmat taavannga talerperlinnguasini nikagisani pakkiinnarmini paartakasimmat. Erniinnaq eqqarsarsimavoq, erniinnaq qaangiummavara. Tassa paatinnguamik magittaanillarlugit. Kingumut talerpimmut, talerpiup tungaanut kingumut qiviarnialerpoq. Niuerluni sunngi tassami pakkiinnarmini paartakasi. Taava kialartiginassaakku. Tassa tamattaat. Tannukin tamaasa. Taarli. Qaana kinginera usiartorsuasiilluni uffammas tassa meqqit akiginiartaramik taamani. Aamma ikinnaviannginnami tassa alariinnarlugu qanoq qappatsiginninni tassa pisarnermik aallaramik qaqilluni qaqillugu maaninngaanniit tassa portartillugu. Tassa pikkusoruttorluni. Aasini pikkusoruttorluni. Aamma una suussunakasigiit talerpiup tungaanut ila allanassaqaat. Usuusakasialuinnarlugu. Tassunga ataatarnut akka Kaanullu oqaatiginiartaraluarpaa. Oqaatiginerisapagami uangaariarmat. Atukasimmik taaseraminga. Atukasik. Taava. Tassa qalippagai imminut uumativit kapineqartittupaallungaarami. Tassali nuiarsiinnarluni talerpiutumini. Tassa paatit. Naleqiinas. Aita assornam. Aatagiga taama innilerami iligersertigu. Ja. Aaqqissortuaat tassa 1938 Narsarmiarmiit. Aniterpassuasi ilinniattaami allatariat Kangillermi. Qaana sisamaakkut tallimaasut. Tassa ajunaarutinni taanna annatsерtaasimavoq Iskia. Taava tassa. Taannaga ilimikkiitini taakasi uanga ittuusinnguasinni taasigara. Siuariartuinnarluni qajarpaa nanorsuasi saasisseqattaartoq jaqqikuluarluni qaqiisartorsuasiilluni haamalik manuani malik. Manuani malik. Akinnattuulaarmi. Tassa massakkut suaartartorsuasiit. Taanavianartorsuasiit orninnianeqinagit. Tamanut, tamanut. Alai. Killaqqullugit. Insallu pinialerpaagiga taavalu naarsilersoq. Nanorsuasi. Ilumut aatsaat ammukkaja isigigaanni. Tamaat. Manuan. Unaarsuusiat. Kapputtarlu. Kapputtarlu. Qanoruna ilittakkasiaq oqarnialerpoq. Tassa ajornarunnaarpoq pakkanniaqqigisi. Tassa ittuusinnguasimmi innilaa taamaasilluni. Den salige ist einzig, Adonai Elohim. Esperanza's kiss. Din Sargi is Enziki, Ayonosh Nextcha. Enzika. Adonai Elwesholil. Thank you. say.